республика санынларын көрегот студияға Оксана Устинова лебіні төкінінен. Нұруттыр иккердларнағы кейіне фестивалын кайылаға Эдуард Новиков Джокускайға көтен келлі. Өлен үріс қамсан Иркутскі обылас Киренскай ұрауынғыр ұстыр. Бастың ұтатшыға 12 калибрдағыса, бірген комплексқа қырағы қарақтағы бұхардылар. Москватағы түрдіңіз нұруттыр иккердларнағы кейіне фестивалын кайылаға Тойон Кыл кейіне режиссер Эдуард Новиков бүгін Джокускайға көтен келді. Кейіне культура лөхеттері Саха фильм компания коллектива Уруйдан Айхаллан көрісті. Конкурс сүрін программатығыр Хотой Кыл кейіне 16 араздойды олығығыр үс Россия кейіне тіңгітті кербіді. Саха кейіне тігір көміс Севетей Георгий Нағараданы берері Италия продюсері Паула Дельбрак қоғалаячылақ жүлдір сүбе бұхар бұта. Қотой Кылы Никитин өседі үгіз фестивалға сетігі көтілін өден кейіне аптардарырын әлдір. Бүгін күні 8 жастан Республикатағы медиа кейіне Тойон Кылға оны фестивалға намыт пресс-конференция болуға, оттан прокатқа кейіне бүгін тақсыға. Мен әтәрбінетті Саха кейінеттігер директорлар. Саха кинематографияда кейіті жәнеттен. Үші бәдейлер балдар, онтой бұдынттан онынамей үйіп қатшы болан ол проекттен дәл сөмейбілі әбікке үші болады жән, бәйін бағаған Аллах бұл. Бәбіт көрекшілер бір білден тұрап, бұдан жүгасты қылықтыр жәнді бұл. Та бұл үгер фестивалген көбі кенеттен интерегерген көрілдер ойым бәйін бағаған Аллах бұл. Кейіне кетігер сұнтар ұлуға месімей қалатын келдірір. Оғы жоғырын сайынарар кейін ұстыбыт Выжившай кейінетті республикаға бастығынан аттанна. Мана 12 күн ұстаты лөхмә юругар мұнағы жыбыт Карина Чекитова тұғынан кепсенер. Мұмұт кейеқі онноғыр ұтоғытты туақтағырда надалақ болар. Өлі өқмет айғатығар үрек ұстын әрге сылжыбыт, түрт састақ Карина Чекитова тұхынан Выжившай еден кейінаға көрек қысып. Карина Чекитова ұлым бәйім кепсәп бітім. Ол ғағанна санаторийгі ғытар әті. Оңтан кенеттен сағыласиял бұтық, сразу сценарий ғұрылды бұт, онына сразу ғайын ұстан барды бұт. Арғыз видео студия ол түгені туақты олары тұйта әбейте сабыта суақ көрдірір. Кейі дұғатын Аймыр кейіне республикатағы оғы кейінетін фестивалығар Самай үрдік нағараданы ұлла. Кейінеға омына суақ сұнтара юра барыта кейірді. Барыта түрденікке кейіне күтті бұта, оңтан бұл дәлбе үрді бұт, астынны бұт, лучший оператор. Лучшая женская роль, неден барта. Бігені, онда бұл гран-премия бігені болды. Сүрін ролу толар бұд Алина Евсеева кейінеға ұғылдудын олығым ұмнолы бат түгенінен болуаға дейір. Оға түйәд бін бағар бата, олан өр бағай қаяп бұд. Аха, оны әсі ғымыт, хеке ғымыт хейр біні біле өтім. Мен әсі кейінеға ұғылығым мағарауын. Сеті хилақты көлелер студия саңаттан саңа бірі ектары толкүйдур. Әннекеттен ұлу сери тематығар ұлақан кейіне ұстары бұланылылар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Иркутскай обылыз ұз күтку оратын аттынан өлі өнеріз қамсан білген Киренскай ройыны өркәлі. Саха сірін қырыны сатығырдері 495 км бар. Гидрологтар сабағалыларынан өлі өнеріз республика әрігер үз түйет қонығынан әрді ғымын үхі сәттес жығылаларғар кәленсіп. Оттан Ленскай онына өлі өхімәңер мұсамет түйет қонығырдылан Әтіні тәңе ұғымын бастақан арығар, норматтан әме үстіет қонығардылан, алдан онына аммар үстір арылықтыра. Оттан өліні құлбұқтақ пароходствата навигацияны бұйыл 2 күн әрділен сағалата. Бәғаға Асетроваға Алросы терминал қытылғы ұмпы сүрбі 5-7-10-7 баржаға тағағағы дейін сағалата. Бұ баржа қотыл ұстарға барықтақ контейнер, техника, тұту материалын онына ұлыққа жаққан адалақ күруғу Пеледуйға, Ленскайге, өліхмеға онына Джокускайға тіксерияға. Бұйыл лорб 1 миллион 300 тұхынчаттан тақса тонны күруғу дейір бұланнақ. Бұл республикаға айыр бағардарыттың сірақтәк болу сезона рүй қойтан сағылыны. Бұға қолуен ұғымын 2 декадатығар болуден республика бастықы вице-премері Алексей Колодесников етіндерді. Кені әтерінен 5 сыйын онына отыйдарығар айыр бағардары бар болуқтыра, өттәхіні бұған бігігі ұнақ сөйігі қоғаныран ұрабуд, онын Құранық оту кәтен ұматарға олуқтақ мәктеп әлімнен тұрабуд. Муниципалны тәрілі бағылықтарға рете барыта терділіпі тәден Алексей Колодесников білетті. Ол бұғытынан анал сорудағы
берілен үтілі ойыр фондатығар инфраструктураға күтталы өзге пәтсерге ұтылдықтақ біргәделер жұғырыстуалықтақтар. Жүкүскай корот 2 нөмірді Хортос қолатты сылын ақсын бастыңнары чейстер үтегістек. Ол етінен олимпиада күттілі ақтарын, призердарын, тойгүн өріне әтшілері, спортсменері, чуталары тұскол аннан біленін нағарадылылыр. Тұскол бремені аскола бастын көрдерілігі өрін әтшілерігер, ұчуталарығар, Қытығылы үліне федеральный университет сіргелің оттыра сынялан кейінін үрдік сығанытыттан өрілігі бұғыға майғыға тұттырдылар. Бұғылға научно-практическая конференция, бастығы президент атын ұлбыт конференция, бастығы месті ұлбыты. Мен темам әрджон чөрілоға дейін әді. Әлі Забалатская аскола ансамблын үнкүйіпті, оны тәңі өрағар үрді көрдірілің өрін әтчі. Кені бүгін бастығытын бұ үрді бәлені ұлан өріпті үгіз. Ансамблықтыны тоқы ұрғыпыт Турцияға, оны фестивалға еңкі тұлпыт, оны бұсы тұры әне Турцияға көтеміз. Маннық үйірін әтшілері үрдікі күнаттыр біреймені 2-тіғынша 9 сылақтың ұлата тіреелілер. 400-тен тақса үйірін әтші ұчуытал тұскул бәлені ұлылар. Оғылар үйірі қатабдығыларын күйіндер ғылтын, осқолы үрдізнан толқыдан тағар бұлпытты. Ғылайы 400 шекі ғол ұлар, онтон ғылтын ғылайы қолы үсіл ғұбұрытшы, үйірбәлі ғо 6 түгілін ұлы. Бұғырдық жүкүскай корот 2 нөмірдегі сколата үйірін әтшілерін, ұчуталарын, өсі үрдік дабайылары сетехелдерігер, 90 түгілін ұтылар, тұскул біремия, көгілір, күйісі болар. Айталына Неостроева, Павел Пахомов, Сағат Левидинета, жүкүскай. Үнкі анды дүтаға күнін етінен Жүкүскайдағы националіне гимназияға бастықы фестивал конкурс аспыт күн сағаланына. Республика тағамына ақтыр әңе барикарет ұлыстан үнкі коллективтіра, мода театрдыра 500-тен тақса кейім ұнына. Састырнан арақстан қазды категория құрақты әлдер. Жүлдір сөбе нұруат, спортивнай, эстрадынай, анығы балынай, онтын дағатын көріңін күні ғаналыға. Тариатшылар бұқырдық чағылқа өте тәрәхін үгәске көбілуеден әрінәлдер. Бейгі Жүкүскай короттан сынаны гимназия бітер. Бүйбі 5 сыл тұқары бей оғылыру бардын үнкүйге керек кетер өретебет. Онына бей гимназия бітер бітер оғылар бары үнкүйлі ұқтағыттар, үнкүйіне ұқтағыттар, қомысты ұқтағыттар, ұлдыр, үнкүйлер оғылары бей үйден тағыра бітер. Бұдшы өкендер ұлатан баранлар әлбақ сетейлі ақшын бола үйтілден тақалдар. Отын үнкі кейіні кереғі сұрдыққа ұғуер ұрата елгілі ақтен татылуғын алданы бөліға білетір. Талы талбан күйіттері күтті бігігі ұстағы ұстар бөліқ бүткірісті. Үтік көлгі 2 сылдағыты тәрілді біт алданы үнкі күйіттер бөліқ түрі ұрағынан тәлігеген үгіз сетихіленміттер. Бігі 2 түнші бұн атылаққа апрелеттен ғалан барамыд, бәсігер сағалан үтір Сочиға барамыд, мүрденеродың конкурсқа күттамыд, лауреат первай степенін ламыд, онтан күнаттан амыд, үйерамыд, көтамыд, бұ 2 ғыл болан әрі жарықтамып бұд. Онтан ансамблға барыты 11 кістақпын, онына кіргіттер бары әнірі көқті ақтар. Оттон кәншәрі оғыны сайынырар кейінген Юргустаны Рақлеева қариографынан үрелебітін омны сүйірбетші сыл бол бұд. Күн ақсын ұхуян бары етілләтшілерін үнкүй кәрі әйгетігер ұхуяр. Маны тағынан жоғырдақ үнкүйлен бағылақ оғылыры сүймерден жеренкей бөлекқа қытынырар. Жеренкейдер дөдеттер бейлерін састығылақтарын кәткетігер ұлыс бір бастың бөлігінен білелілер. Оғы музыканы әпке істенінады. Онына бұллағына музыканың сепке қамсанан, сыынаға тұтта қапты ғаджалыра бұл шөй байыты көстір. Оғы бәйді ұлаттағына бұл үнкі құлыбыра кене қамет ұғалақ болар. Бағар үнкі үйіт бол оғыл. Әветер гимнастика. Бұ құрдық әдердейін әменнейін үнкі жікті алыбар ұлларан олық кәрі түгеннерін үксетелілер. Парасковия Татарнева, Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Татта. Сардана Трофимова, Россия чемпионаты РКТ-ға марафон бүгін Волгоградқа сағаланар. Кенеманна Россия чемпионатын көміскеуға сүрін таптайшылар тұлырға 4-2 км 195 метраға күттірға түтек кергентан ағуан спортсмен саяп көті әрбет сантыр болаққа кене бұлырын түрдіс болбыта. Сүрі жоқ ұсқай біреметінен күні секкен арчасқа сағаланыға.
Отон дегенә аңылыр гөрсүмер дир төһмә хаспыт күн температурасы сүрбе бир улустан бара тау тоталта спортсменкаттар. Бага һәңге күн төмүгенән үстүгүл үст тутумер гир ана мастер дәһи көддәр үтнә Николай Матаннана, Фигор Свиныбоев онна, Павел Друзьянов и Ники Көнгә тахсыбыттыр. Бүген олаттар онан таллар 400 метрга сүрәлләр, хапсайдылар онна тас көтөгәлләр. Маңнайга сүмер дә һәңге бастың һигер кирбәтәхтәр гамыйгар болар ике төһмәккә күстәрен колон нохтарын сөп, отон ике сүмер дә һәң төмүгенән улутчылар аны сайын туймады һәгәр ытыллар дегенә аңылыр гөр көттәхтәр. Кытачылар ола белән ятыр көстер. Урут холы тутымер гиге төдөнә гемарна басты болтан билеген биһен алтата 612 те гибе ки бастата холы. Педер сайсын. Ол көдү белән нәхәлләр, директа хәлләр анан тын көртеһи тиган ханнахты баратыр. Бастың ытачыгы 12 калибрда ақса, берген комплекска қырағы қарақтағы бұхардылар. Күріқтеге сұрсыннақ бұлчуд Семен Андросов сұрды керегі ғаранынна. Түмікке бастығы местіне Борис Данилов олар хетісті, күріқтеге қамытын Иван Яковлев кетен көрді. Горны лұхуттан сылжар әдір бұлчуд Борис Данилов анан менен аймағын Семен Иванович. Андросов сырды керегер түрді сылын ытылар саңын ыты күрі арқытта кәлбет. Кенетерінен Кузка тақсығы нені бұманны күрәққа бару боланын көрір олыс туғала денетер. Бұ күрәқ бәм ісіна бар, істіп бар, дұқынай салағы берір. Шүгай, маннык ұламан мен Кебейл хуттан түрүттәк мирнеге алмаз хостохнугар өрсыллар гөлелебет сорсунна болчу Семен Иванович Андросов сырды керегер ытыллар саанын ты күрәгін оғылыра аймақтара бұйыл түрдіс төгілінтер идилер. Келіңі сыларға күрәк қадыр чәтіл бәқті күттір болы ден тәриятшілер белетілер. Түрдіс төгілін ытыллар, оны ты білістер бүдін беш өйдер, оны өті спонсордар да бар болалдар, оны аймақта бары күтті хаммыты қолобыра. Бұ, үткіс төгілін сатыр орабыз. Бұ күріқті хиттен сылттан әдір оғылар бұд, әдір үтчеттар бұд, спорттен күріқті хиттер сылттан күріқті хиттерге күтталылар. Маны тәне берген спортивный клубка сағасқы күзге білімнені саңа саңы тұргуды кәлі әтчел бәқ. Олардың бір дестері білілік саңын тачы аял мақарып болар. Оң аттың бұдыр ойы әді шуге, маны бір хиттер екені табыз көхуңын мәлі олық күшке өлірі хата бұд, күжік бұдың маны тәрегі дандағыр бұд. Оның ба бұ кыргыттарга мээтебин тоойдеркин бир эл кыз билинитар ону баа алыста келеңит жарыктанын бу сан булана хүрдак высокоточный хүрдак үшө кайсты болак крихов К-80 немескага буга мунан булана андыйды уна европа чемпиону таганын былырын россия кастада бастаабытын улаан күрактегелерге Оның сақа сіргер ағайық сылттан бәттіғ тәне бет оларын сақа жонуғар чуға санын түйкірағар сылттан сыл күтті ачытын ақсан әлбір. Иван Яковлев, Николай Необутов, сақа телевидение тәжі Кускай. Соның мүтетінне көрсе қадері.